Hrơi Khua tal tơjuh, kâo đŏk hrơi năm, mă hră Yôhan 7, mơ̆ng glông 37 truh pơ 39. Lơm hrơi rơnuč, hrơi prŏng hloh, Yêsu Khua ding dŏng ur hăng laĭ: Hlơi mơhao kơ ia, rai bĕ pơ Kâo hăng mơñum bĕ. Hlơi pô đaŏ gưt kơ Kâo, kar hăng hră hiăp Adai laĭ laih: Mơ̆ng amăng lăm ñu amra rô dum arat ia pơhơdip. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ boh tơhnal kơ Jua Adai ƀing pô đaŏ gưt kơ Ñu amra čơkă. Kơyua dah aka ƀu hmâo ôh Jua Adai, yua kơ aka ƀu pơư pơang kơ ôh kơ Yêsu Khua. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Yêsu Khua, hrơi anai sĭt nik yơh, amăng mông Ih laĭ čơ anai: Hlơi mơhao kơ ia, rai bĕ pơ Kâo. Yua hlơi pô hmâo ia, pô anŭn amra mơñum hăng rô dum arat pơhơdip. Djơ̆ yơh Ama ah. Ia Ih lĕ ia tơlơi hơdip, ia tơlơi sĭt. Gơmơi đaŏ gưt kơ Ih, yua kơ gơmơi hmâo Jua Ih dŏ rai tơm ƀing gơmơi. Amăng tơlơi hơdip gơmơi ƀu kơƀah ôh Ama ah. Gơmơi rai mơñum ia Ih, gơmơi rai rĭm hrơi, gơmơi čơkă drơi Ih. Anŭn yơh kông ngăn dŏ tir ƀir tơm gơmơi, drơi jăn gơmơi, kiăng prŏng tui, kiăng đaŏ gưt kơ Ih, truh pơ hrơi tuč rơnuč Ih rai čơkă. Anŭn yơh kông ngăn jăng jai gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Gơmơi ƀu kơƀah ôh Ama ah, ia Ih gơmơi mơñum mơ̆n, drah Ih, drơi jăn Ih, gơmơi yua yơh Ama ah. Rĭm hrơi, kiăng kơ gơmơi đaŏ gưt, kiăng gơmơi kơjăp, kiăng kơ gơmơi pơpĕ amăng tơlơi soh. Yua anŭn yơh Ih laĭ, hlơi pô čơkă yơh Jua Adai, pô đaŏ gưt kơ Ñu amra čơkă. Bơni kơ Ama. Kâo ƀuh yơh amăng tơlơi hơdip kơ kâo amăng rĭm hrơi. Kâo pơư pơang yơh, yua kơ kâo dŏ tơm Ama rĭm hrơi. Kâo čơkă yơh tơlơi hling hlang Ih brơi kơ kâo lu biă amăng tơlơi hơdip kâo pô. Pơư pơang yua kơ tơlơi hling hlang anŭn Ñu brơi bĕ blai mă sang anŏ gơmơi. Kơ ană bă kâo. Kâo sa čô bơnai blâo dơ̆ng rông pơ ană kâo klâo čô anŭn jing truh kih yơh Ama. Amăng dua čô yơh truh rơnŭk yơh. Amăng tơlơi kâo tơnap tơnong, amăng tơlơi kâo mơak, kâo leng pơư pơang, leng pơjao abih mă drơi jăn pran jua Ih soh. Kiăng Ih gum djru iâu laĭ puăi gum brơi kâo. Kiăng pơtlaih brơi kơ kâo tơlơi pơngŏt pơngeng. Amra boh troh anai amra ƀuh yơh Ama ah. Tơlơi tơnap tơnong kâo lơ̆m kâo kơƀah. Leng kơ hmâo tơlơi mơsĭt truh rai. Yua anŭn yơh kâo pơmĭn. Amăng Jua Adai dŏ pơ kâo. Kâo amra čơkă lu kông ngăn Ama Adai brơi kâo tơlơi hling hlang anŭn. Kâo čŭ ƀu anăm tah. Kâo yap ƀu anăm tui. Yua anŭn yơh, Jua Adai Ñu gam ƀơi kâo, kâo pơư pơang kơ Ih Ama ah. Rĭm mông, rĭm hrơi. Amăng hlơi Ñu laĭ mơ̆n, hlơi ƀing ƀu đaŏ gưt ôh kơ Ñu, pơư pơang anŭn ƀu truh pơ Ñu ôh. Yua anŭn yơh Ama Adai. Amăng tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, gơmơi ƀu hưp ham kơ gưt ôh. Gơmơi hưp ham kơ tơlơi đaŏ gưt kơ Ih, rai ngă bruă Ih, rai gam ƀơi Ih yua kơ gưt, kiăng kơ gơmơi hmâo kông ngăn, ataih mơ̆ng tơlơi răm rai, tơlơi soh sat, tơlơi răm ƀăm. Anŭn yơh pô kông ngăn ƀơi pơkŏm lĕ pơdih čar Ama Adai, truh pơ hrơi tuč rơnuč Ih rai iâu mă ƀing gơmơi, kiăng kơ gơmơi dŏ tơm Ih nao nao, truh rĭm hrơi, truh pơ rai thŭn. Bơni Khua Yang, bơni kơ Ih Maria.